Vous écoutez le Salon dans tes oreilles, une balado-diffusion dans laquelle des auteurs, des autrices et des personnalités discutent de leurs livres et des sujets qui animent l'actualité littéraire. Les enregistrements ont été faits lors du dernier Salon du livre de Montréal. Hello? Ah, sound is on. Welcome to Writing the Environment, Écrire l'environnement. Cet événement est organisé par ELAC. This event is presented by the Association of English Language Publishers of Quebec. Merci à Maria Turner, juste ici en avant. Rebecca West et Alexandra Sweeney pour l'invitation et l'opportunité d'être ensemble ici aujourd'hui. Grand merci aussi à Olivier Goujon, directeur général du Salon du livre, pour avoir permis et encouragé notre présence au Salon cette année. Merci à Mathieu Lazon-Dixco of Saga Bookstore, juste au coin ici, en fait. Mathieu has been instrumental in hosting sales of English language books at very short notice. My name is Klara du Plessis, and I have had the pleasure of collaborating with two fantastic poets, Kai Kello and Chantal Neveu, in my capacity as curator over the past month, taking care of logistics, but also creating a dynamic space for ideas to take shape in performance. Unfortunately, I have to start with some bad news because Kai Kello has fallen sick and won't be able to join us to perform for this bilingual dialogue that we worked on together over the past month. Je m'appelle Klara du Plessis et je travaillais comme commissaire avec des deux poètes magnifiques pendant le dernier mois. Malheureusement, je dois partager les mauvaises nouvelles et dire que Kai Kello est tombé malade et ne peut pas performer le dialogue bilingue que nous avons planifié ensemble. With only a few hours to pivot our plans for today, Chantal Neveu and I have decided that the best course of action at the last minute is for us to read our own work and to write our own environment here today. Avec seulement quelques heures pour changer notre conception de l'événement, Chantal et moi, nous avons décidé que la meilleure solution au dernier moment est de lire une sélection de nos propres travaux, d'écrire notre propre environnement ici aujourd'hui. Comme vous savez, Chantal Neveu est écrivaine et artiste interdisciplinaire. Moi, je suis écrivaine, artiste et commissaire littéraire. Chantal va partager des extraits de La vie radieuse, and she will read from This Radiant Life, translated by Erin Morey, and winner of the 2021 Governor General's Award. Kai Kello would have read from Magnetic Equator, winner of the 2020 Griffin Poetry Prize, et il aurait lu de la traduction faite par Stéphane Martelly, Équateur magnétique. Je vais lire une combinaison de textes de mes livres Halite Flesh et Skin and Meat Sky. Si vous voulez lire les plus grandes sections de tous nos livres, ils sont disponibles ici au Salon. Au kiosque du groupe Nota Bene, la traduction de Kello de l'Équateur magnétique par Stéphane Martelly est à vendre. Au kiosque de La Peuplade, vous trouverez La vie radieuse de Chantal Neveu et au kiosque de Saga Bookstore, juste au coin, il y a la traduction de This Radiant Life et mes nouveaux livres, Impossible Collab et
So just to translate very briefly, the different books are available at the kiosks La Groupe Nota Bene, La Peuplade, and Saga Bookstore. And if you ask me at any point afterwards, I can also help to direct you to the various kiosks. Écrire l'environnement peut être compris comme un engagement écologique thématique face à la crise climatique. Écrire l'environnement est aussi une célébration du monde naturel en toutes ses facettes radieuses et sublimes. Kai et Chantal, maintenant aussi Chantal et moi, explorent la façon dont nos textes incarnent la langue dans ses rapports avec le territoire et l'espace. Nous réfléchirons aussi à l'attitude radicale de la poésie à l'égard d'un avenir durable. En ce sens, l'écriture devient l'environnement, où l'écriture et la poésie construisent l'environnement dans lequel nous nous trouvons tous ensemble ici aujourd'hui. On peut même dire que la réalisation curatoriale de cette lecture de poésie et l'entrelacement relationnel entre des mots des poètes entre nous et de votre présence aujourd'hui crée une oasis environnementale littéraire dans le plus grand agitation et bruit du plus grand salon du livre. Alors la littérature sonore soutient cette expérience d'être ici en créant un espace pour l'écoute. Writing the environment is a broad category. It includes a thematic, ecological engagement with the climate crisis and a celebration of the natural world and all its facets surrounding us. Writing the environment embodies language and its relations to land and space, and reflects on poetry's radical stance towards a sustainable future. In this sense, writing becomes the environment, or writing is the act of performing poetry, a form of writing that constructs the environment within which we all find ourselves here today. The curatorial making of this poetry reading and the relational interweaving of what would have been Kai and Chantal's words, but which is now hers and mine, as well as your presence here today, creates an oasis of literary environment within the bustle and noise of the much larger Salon des Livres. L'idée originale était de jouer avec les structures de cet environnement. La cohésion d'une performance est une illusion. Similar to the suspension of disbelief necessary to engage with fiction, with literary speculation, within the sometimes strange lyrical world of poetry, this reading is a constructed world made possible through hours and days of conversation, debate, trial and error. Comme avec les conventions de théâtre, ce travail de construction est généralement lissé pour qu'on puisse croire à l'illusion de la facilité et de la douceur. Nous avons décidé de rendre ces décisions transparentes et de ne pas cacher la chorégraphie. We have decided to make the work behind the event a bit more transparent than usual, to show little glimpses of the curation, the orchestration, or the choreography. Because Kai Kello isn't here, the performance has changed shape. But Chantal Neveu and I will attempt a last-minute reconstruction or a very light version of the idea that we had come up with in the first place of writing the environment today. Alors Chantal, nous écrivons l'environnement. Bonjour. Merci Klara. Alors oui, on va travailler, écrire l'environnement avec la pensée aussi de la poésie de Kai Kello qui est très matérialiste et baroque et minimaliste et riche. Nous sommes désolés de son absence, mais la traduction de Stéphane Martelly aussi est avec nous et merci pour ça. Alors oui, on va fragmenter les extraits. Je vais commencer avec La vie radieuse, donc en français, et puis alterner avec This Radiant Life, admirablement traduit par Erin Murray, with us today.
L'eau, de l'eau, de l'eau. Lacs, continents, monts et forêts, résine, son de papier, ce que je déduis, hors du texte, une densité, une somme se transforme, infra, simultanément, des assujettissements, des ordonnances, des géométries, des pages, des plans, autrement, idoine. La lune, le jour translucide. Une qualité est-elle une direction? Est-ce une idylle? Le sol nous importe. Air de combat, un carré dans un carré. Nous dissocions les hostilités, les foyers d'agressivité. Talons légers, poids répartis sur la plante des pieds. Clignement, magenta, en une fraction de seconde, une détente, une ouverture, l'entrée. C'est l'instant. L'harmonie est ou n'est pas, aux attaques simultanées, des réactions précises, une détente légitime, gestuelle, immédiate, proportionnée, réversible, une voix, énergie cardinale, cinétique, des pivots, des esquives, des clés, des paupières, des lames tombent, nous aussi, passeurs, exemplaires, imperfection et élégance, en des traits nombreux. Notre art, nos pas. Résonance d'indices, rythmique et système sympathique. Méridien, arc de cercle et autres graphes. Cardiaque, nos tuniques, haptiques, des marqueurs. Suie, de pain, aiguille, sépia. Corps infrangibles, hors des lois. Les mots. Charnière, cheville. Notre plastique. Ventres et cerveaux, oiseaux pelviens non visibles. Pinceau. La gravité entre les hanches, notre base. Avec l'air, nous nous entraînons à la souplesse, incité, rapidité, avec amplitude serrée, minima, maxima, sous la rotation, les hélices, le son, hélico, police, au plateau, agora. Bâton long, bâton court, nous nous projetons dans les 4 directions, de toute taille, hommes et femmes, corps dansants, nous entrons, de tous âges, dans la situation, et selon les meilleures formes, créons. Des dizaines, des milliers, des dizaines de milliers de techniques pour absorber, fléchir, dévier, points et vecteurs, déséquilibrer, immobiliser, en nous plaçant, remobilisant, avec les ressources, les énergies, le nord. Nous nous disposons. Guetter, pratiquer, anticiper, tailler. Le vide. L'espace. Diamantaire. Carbonique. À main nue. Ici est ton cœur. Empereur. Voileux. L'entends-tu? Sous les valeurs, maintenant, il vibre. Puissance de feu. Électromagnétique en son champ. 5000 fois plus gros que le cerveau. C'est formidable. Tu peux oublier qui tu es. Tu peux enfin être. Simplement. Totalement. Être. Central. Central. Au centre. Avec. Le reste. Les étoiles. Éteintes. Exoplanètes. Agglomérats provisoires. Similaires. Nos liquides. Pupilles. Lasers. Nos canaux. Sons des tubes. Je m'émerveille. Est-ce la vie? Radieuse.
l'électricité, grains de silice, nos germes, le carbone, ses liaisons, des reflets. Est-ce la lumière, ce que nous sommes, ensemble? We were really fixated on l'eau, de l'eau, de l'eau. So I'll start with break water from words. Hieroglyphic impotence, importance, gathering light through the eyes, tearing it out, salt, water, ocean writing, organic, prismatic. I stumble over my love for the sea, rest my head on mountains. I'd like to posit a theory that we're all descendants of headstones. Bequeathed to the head of the poet, a limited edition mountain poem, jumping fully fledged from the mind like a typical Grecian myth. That's a lie. Empirical breathing, umbilical silence, heaviness of metabolizing that labor. I head towards the garden, which is the museum, encumbered by the brains inhabiting every boulder, this mountain intelligence, this ontological greenness. Mountains are a form of ascension, geographically, but also as a sequence of legs, as utterly beautiful utensils scaling to higher ground. At the beginning of a climb, legs are low, but throughout the process, legs are high. Thigh marking a vertical incline, knee hinge straightness, calf muscle bulges, strength acts out against itself, then resuscitates abdominally. To throw myself upwards is a kind of hallelujah, but it's also just the stomach holding torso in place. Getting the paperwork done in time to hike up into the sky. The green sky lowers and lays itself onto the vegetation. It changes into rocks and camouflages. It ritualistically levels into the movable straight lines of legs, skin and meat sky. Take step backward. Take step forward. Outlook. Take step striate text. Mark in stria, straighten. Orthopedic lust, burly thoughts billow, unfurling muscles, muscles taking root and spreading through stone, touchstone, work, artwork, text, context. Iconic muscles. Delicate medieval muscle tone, image muscles, gnarly muscle memory of old masters, concept muscles, vital muscles, flexes mental texts. Activation of everything through the blue hesitation of subliminal red glutes, squatting down for the absolute exegetic leap. The camera lies on my conscience, constant elbow arched to push away the sky. Rather be aware of the cursive persons, erect like needles, less hills than clemency. To stand with arms lank along my sides, my eyes obviously making peace with the peaks, same physique. White quartz, mixing pink with light. Hips pinch my skirt tightly around my form, so I coalesce celestially. The blue, sky blue sunset of daylight. Strange how I switch tongues rhythmically when thinking, myself speak in tranquility. Language supports my breathing. Tentative embrace homewards. The difficulty of turning back, the longer route cut short, to return to the airless room, to write this poem, to make it with my hands, that are likewise my mind. Maybe you can read in English. Yes. It's in the voice. Syllables rebound. Stamina. Myotics.
put into play, into world, practices, roots, to extend ourselves, to keep apprehending, to comprehend, to come to know, to translate. Which page are you on? 184. No, I'm sorry. 190. La vie radieuse. La voix dit beaucoup. Des syllabes rebondissent. Stamina, maïeutique, mise au jeu, au monde, des pratiques, des traverses, nous déprendre, ne cesser d'apprendre, comprendre, faire connaissance, traduire. And then I go back to This Radiant Life, page 78. Waters, waters, the waters, the waters. Lakes, continents, mountains, and forest. Resin, sound of paper, what I did use, outside the text. A density, a sum is transformed. Infra. Simultaneously. Subjugations, prescriptions, geometries, pages, plans, otherwise fitting. The moon by day, translucent. 83. Is equality a direction? 97. Is it an ideal? The soil matters to us. Combat area, a square in a square. We dissociate hostilities, focal points of aggressivity, heels light, weight distributed, on the soles of the feet, blinking, magenta, in a fraction of a second, a détente, an opening, the entry. It's the moment. Harmony is or isn't. To each attack, a precise reaction, simultaneous, a legitimate defense, gestural, immediate, proportionate, reversible, a channel, energy, cardinal, kinetic, pivot, side slip, facing, eyelids, blades, fall, we too, exemplary, conveyors, in perfection and elegance, in various moves, our heart, our steps, resonance of rhythmic, indices, and sympathetic systems, meridians, circular sweeps, and other cardiac graph lines, our tunics, haptic, markers, suit of pine, needles, sepia, and fungible bodies, outside laws, the words, hinges, hinge pins, our plasticity, stomachs and brains, pelvic birds not visible, paint brushes, the gravity between the hips, our base, with the air. We train for suppleness, suchness, speed, with thought amplitude, minima, maxima, under the rotation of propellers, the sound, heli, co, pter, polis, on the plateau, agora. We are on the agora. Yes, we are together. This agora,
which is the yard, alternates between front and back. When it is the front, there are two moderately sized deciduous trees between red and dust, and before them a vast expanse. But when it is the back, it is fenced in and resembles a garden party between green and a lawn. But first, collecting the lines, the outlines of forms, outliers, liars, layers of uvula at the back of the throat. To line a softness, bedding pink comfort in the lines left on the body in discomfort. Landscape lines. If everything can be broken down to a dot, and a dot is the smallest particle of a line, being can be defined as lines on lines of connection. Tree lines, leaves, bark, benign knotted growth of green strength. Green lines, green, said to be between blue and yellow on the color wheel. If you include a spot of yellow on purple or blue on orange or red on green, or the opposite, it'll pop, and your painting will be a successful navigation of directives. Yellow, always akin to gold, a kind of softened ochre of felt, a halo, circular verb, going to the head. Whereas blue signals the sky, tiny entryway, derivative of so many styles and artists, tiny entryway, including the sky in a wall or any surface which isn't the sky, including the sky in the sky. Sunlight, which seems to be both yellow and blue as it progresses through the spectrum to a silence of color, lays it on hard, straight lines of transcendental nature, shining down in fists. Et j'ai une traduction faite par Erin ici. D'abord, rassemblant les lignes, les contours des formes, les abords, les aberrations. L'alouette arbitrée au fond de la gorge. Aligner une douceur, le linge, le lit, rose. Réconfort dans la ligne. Les lignes qui l'inconfort laissent sur le corps. Ligne de paysage. Si tout pouvait être décomposé à un seul point, et un point est la plus infime des particules qui forment une ligne. Si l'être peut être dessiné en ligne sur des lignes de connexion. Lignes d'arbres, de feuilles, de l'écorce, la croissance bénigne nouée comme une force verte. Ligne verte, verte qui est, on dit, entre bleu et jaune du cercle chromatique. Si on tache du jaune sur violet, ou du bleu sur orange, ou du rouge sur verte, ou l'inverse, ça saute aux yeux, et votre peinture naviguerait les directives avec succès. Jaune, toujours proche alors, une sorte d'ocre de felt adouci, une halo, un verbe circulaire qui se dirige à l'esprit. Alors que le bleu indique le ciel, un portail tout petit, hérité de tant de styles et d'artistes, le ciel qui attire un mur ou toute autre surface spatiale, le ciel qui attire le ciel. La lumière du soleil, à la fois jaune et bleue, à mesure qu'elle traverse le spectre vers un silence de couleurs, frappe fort, ligne droite de nature transcendantale, brillant comme des points. Bows round out to the sides in equal proportions from a midpoint of symmetry, where reverse eyebrows sigh up to the divine. Thin grey branches deign development density, the centrifugal stem, metaphysical whips perpetrating crimes to the air. Material scoops of sky, ladled into themselves. To continue with the hermeneutic of green, if one punctures the canvas along its midriff, will light or the plastic arts seep through?
These trees digressing from liveliness into livelihood, forgetting their micro-textured energy, misted rustle in favor of failure. The yellow flowers are proportional, grind their big candelabra arms into the air. They assemble the base linguistic impulses of sight, putting words in the eyes, eyesight writing. Imagine paint as the color's flagship representation. It's hard to keep water in the hollow, though it keeps seeping away. Amazing how dams exist, responsibly collecting vast quantities of water for people to drink, to wash, to include in rituals, sprinkle on plants, and not only trickle deeper and deeper into the earth. The water that just dissolves into the world must eventually allow for growth, groaning as roots tickle and trip up, drink it in wetly. The trees announce tiny purple flowers, fragrant for a while, then resolved into tight marble-sized berries, taut skin slightly sticky, then wrinkling from green into ochre, an annoyance to clean up, dangerous berries to walk on in bare feet. The complete perfume is wrapped up in the trees' springtime mauve, moves to a soft flutter when petals start to wilt in static relief to earth. The hopeful window of sunlight breaks through blossoming into the nose's catacomb, microscopic air titillation. Rake in the little air throats, open to the world with innocence. Nous avons un mur contre lequel le ciel est le même. We don't desist in our mutualities. It's good to be giving. We belong of the world. Je vais lire la dernière partie de la vie radieuse. Ne nous désistons pas des mutualités. Il est bon d'être dans le don. Nous ne nous appartenons pas. Nous appartenons à l'ensemble. Spécimen, hors possession. Soma et germaine, nous nous déplaçons de source en source, dans l'interstice. Respirons. Des forces fraîches, centre phrénique, symbiose, pneuma de nos lèvres, bulles flottantes, suspendues, transparentes, radiant. 8 globes polymères solaires, nos plexus. En nos seins, les pouces, foule dense, chlorophylle, sur lit de perles, nos cœurs, gaz mélangés. Dioxyde de carbone, la lumière, photo, synthétisant, in vivo, à vue d'œil, en autant de loggia, 8 milliards, filia, opéra. De nos souffles, les semences millimétriques, large plage, pH équilibré, reliés, nos sens silencieux. En échangeant sur le champ, nous changeons explicitement. Vité, data, capta, exo, éso, aboli, juste croissance. Les graines, les crucifères, les brins, les feuilles, radis, brassica, yucina, amarante, mizuna, arugula, moutarde d'Abyssinie, sur la ligne des équinoxes. Allons, collaborant, co-op and monitoring, banquet de printemps, primavera, nous nous mélangeons, mangeons, reconnaissants, grateful. The other one? You want to read it in French? Yeah? You want to read English? Yeah, me? Yeah? No. No, me? Okay, a little more. Okay. 207. Which one? Okay, again? Okay.
I say it again. We don't desist our mutualities. It's good to be giving. We don't belong to each other, we belong to the whole. Specimen, beyond possession. Soma and German, we move from source to source. In the interstices, we breathe. Hamid archist, buds, dense horde, chlorophyll, bedded in white silica, our arts, mixed gases, carbonic dioxide, light, photo, synthesizing, in vivo, before our eyes, in so many loggias, 8 billion, filia, opera, of our breathing, millimetric, seedlings, wide range, pH, balanced, linked, our senses silent, in exchanging, on the spot, we change. Explicitly, vitae data capta, exo abolished, fair growth, seeds, crucifers, sprigs, leaves, radish, brassica, yucina, amaranth, mizuna, arugula, Abyssinian mustard, aligned with the equinoxes. We go on, collaborating. Collaborant. Co-op and monitoring. Co-op and monitoring. Spring banquet. Banquet de printemps. Primavera. Primavera. We intermingle. Nous nous mélangions. We eat. Mangions. Grateful. Reconnaissant. Oh, merci. Merci. Merci beaucoup. Merci infiniment. With you. Avec vous. Merci, Klara. Waters. The waters are